Sidroe lamiet nyang cukup tuha, ka tuha. Jak peubloe lé Po. Jak mé di Basrah, di kota Basrah. Jak peuwét-wét lam kota, hana soe bloe, soe bloe lamiet ka tuha. Dari beungoh sampoe seupôt, i bahu-bahu lam kota Basrah, hana soe tawa. Watée i-eu ureuëng tuha, meunyoe lamiet muda, jeuet ikeureuja, na pat tapaké. Atau tari, hai jeuet keu gundék. Nyoe kon tuha, teunaga tan, tari hana lé. Sehingga kana ipuwoe di na hana lagu-lagu. Dudoe geukalon lé peudagang, kalon lé para peudagang, sayang ikalon. Peue ipeubloe, peue hideh kalon, ka tuha mantong jak peubloe, ka ipeumeurdeka keudeh. Tapi hai peumeurdeka, bukan jih po peureulée ka keu péng, hana peureulée keu pahala mungken. Dudoe meusapat para peudagang meuripée-ripée péng, hai, jak tabloe lé geutanyoe ramé-ramé tapeubeubaih keudeh. Bék lé jeuet keu lamiet. Maka bloe teuk. Para peudagang di kota Basrah nyan bloe. Lheueh geubloe nyan, ka meurdeka. Watée meurdeka geumiké lé ureuëng Basrah, nyoe ho tajak. Nyoe beureukat pajoh bu bak tuan. Apalagi nyoe ho tajak. Kiban geucok sikap nyoe. Nyoe teunyoe beureukat teuh tamita raseuki kon keudroe teuh keu po, keu po lamiet keu tuan. Nyoe tamita raseuki ka jeuet keudroe, rhot keudroe bak ka meurdeka. Tapi dudoe peue geucok keusimpulan lé Rabi'ah Basriyah. Lôn hana peureulée, hana tertarik mencari dunia, walaupun uroe nyoe keuseumpatan mencari dunia dan memiliki dunia ka meurdeka. Leubeh baik lôn mencari Allah. Jak mita Allah. Lôn beujeuet keu hamba keusayangan Allah. Watée nyan geutamong lah lam sulok. Nyoe keuh lagée geucok sikap lagée kitab nyoe. Ha, ya Allah. Kubah dunia, kubah macam-macam. Lagée yue lé Allah. Dari sidroe manusia nyang hina berstatus budak setahun. Sithon lheueh nyan, para raja-raja jak ziarah Rabi'ah Adawiyah. Nyan idoyang. Neubri keulebihan lé Allah yang membuat orang-orang besar yang dihormati di dunia jak ziarah. Gobnyan hana gak peureumeun jih, tapi menjadi sangat mulia. Gohlom trok uroe akhirat. Rupa jih, jih. Jadi, meunyoe Rabi'ah Basriyah lagée nyan, tanyoe peue pakat. Man hana jadée, lam ulée teugadôh bajée model barô. Nyang keujeuet lam ulée, teuta-eu lé bajée model barô gob ka nyan lam ulée tamutang lé, gadôh tan pike-pike bayeue utang sidroe. Kon ingat akhirat. Uroe-uroe raseuki saja-saja, péng saja-saja lam ulée. Meuta-meuta péng. Geuleubuet keunan péng nyan meupéng-péng. Reuloh deungon péng. Nyoe keuh nyoe tujuan tabeuet. Cuman ka hanjeuet keu deurajat tinggi, seulamat, alhamdulillah. Meunoe keu dua peue nyang paleng ureuëng tanyong galak. Seulamat dunia dan akhirat, sukses dunia dan akhirat. Artinya hebat dunia, hebat akhirat. Hana-hana hebat pih jeuet seulamat mantong pih alhamdulillah. Dunia hana teusiksa udeb dan hana dihancurkan tanyoe lé dunia. Akhirat juga hanjeuet seulamat dari neuraka, jeuet keu peunghuni syurga, walaupun hana hebat keudeh, kan alhamdulillah sih. Nyoe kan? Ha. Nyang keujeuet, pakon jameun tacok. Tacok kitab tabeuet Minhajul Abidin. Karena terasa ini penting. Tayakini nyoe penting. Cuman untuk mandum tanyoe merasa penting nyan. Ha. Sabab nyang penting, nyang rasa penting, muphom-muphom. Nyang hana muphom, oh, penting keu nyan. Hai, deuh gét lukisan kon bak ureuëng na mata. Deuh gét lagu kon bak ureuëng na punyueng. Man meunyoe bak ureuëng buta, ban that lagak lukisan. Bak ureuëng klo, kiban lagak lagu, meudeuh deungoe. Ha, maka tanyoe-nyoe rupai. Nyoe ka tabeuet ka trok bak ujong, buka puléh klo. Klo nyan buka puléh, mata nyan bék kabur lé. Nyan target. Tapi kon that jih nyoe, meuhan teuteb. Meunoe, karena modal jih memang kon péng. Modal jih kon teunaga, ya, Ibu. Na modal nyang sangat rahasia, yaitu taufik dan hidayah Allah. Akan mudah bagi ureuëng nyang na taufik dan hidayah Allah, akan sulit meunyoe hana taufik dan hidayah Allah. Maka tameulakée bak Allah beuneubri taufik dan hidayah. Hana peue taandalkan ngon keukuatan droe. Man meunyoe hana taufik dan hidayah, kiban tapeugét ka nasib. Mandum sama-sama tanyoe hamba Allah, tapi hana mandum hamba Allah mendapat rezeki taufik dan hidayah. Maka tanyoe nyoe nyang ka neubri lé Allah, roh tajak beuet, tajak bak teumpat taibadah, itu salah satu dari taufik dari Allah. Maka harôh tajak. Seumoga taufik nyan tasyukuri supaya neutamah taufik laén. Ha. Bék sombong ngon ibadah, bersyukur ngon ibadah. Bék sombong ngon kebaikan, tapi bersyukurlah dengan kebaikan, karena itu pemberian Allah. Meunyoe sombong, nyan akan gagal. Jadi, tanyoe na tabeuet, meurasa hina takalon ureuëng hana beuet, sok tanyoe ureuëng na beuet, itu sombong. Nyang beutôi kiban, bersyukur Allah sudah memberi taufik. Tanpa taufik Allah, han sanggup saban cit ngon ureuëng laén. Ha. Jadi, jangan lupa bersyukur. Meunyoe tabersyukur, neutamah lé Allah. Tabersyukur di ateueh ileumé, akan neutamah ileumé dan neutamah ék taamal. Ha, nyang bah. Jadi, peue inti jih? Sikureueng-kureueng konsep nyoe meunyoe ék taamalkan, paleng kureueng juga seulamat dunia dan akhirat. Ha. Untuk sempurna, sukses jadi raja orang-orang mulia di dunia dan di akhirat di dalam syurga. Karena penduduk syurga nasib yang hebat-hebat, na yang kelas menengah, kelas bawah. Untuk hebat lagée nyoe cit. Ék amalkan. Ha, ata nyan. Boh ka lheueh tapeugah meunan, na peunteng? Na peunteng ileumé nyoe? Maka tuwoe teupaki, ya ulang lom. Ya tanyong lom. Ha. Tanyong lam rumusan-rumusan nyan, nyan beujeuet. Peue rumusan phon? Capai lé lom. Ureuëng nyang kali tu ya pai juga. Ileumé. Nyan phon that deh. Ilmu. Nyang keudua, taubat. Lheueh nyan akabah, awaék. Lheueh nyan awaréd. Ha? Bawais, kawadéh, madah dan syukur. Nyan kumpulan rumusan. nyang ka lheueh tabeuet karab 10 thon. Ditengok. Nyoe na, ka na karab 10 thon. Gohlom trok, karab, karab. Hai nyang na beuet bak phon. Dari phon dan phon nyoe. Peue-peue jikheun lé. Ilmu, tobat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, madah dan syukur. Hana payah kan? Arti jih nyoe tujoh boh tantangan nyang peureulée taselesaikan. Meunyoe nyan sukses taselesaikan, maka akan selamat dunia dan akhirat. Oleh nyan, sukses dunia dan akhirat. Peue-peue? Ilmé, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, madah dan syukur. Dikheun. Udah-udah. Ilmu. Dikheun. Taubat. Awaék. Awarék. Bawais. Kawadéh. Ha, puji dan syukur. Ha, nyang teunili. Ulang lom, ulang. Oke. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji dan syukur. Cikheun beusigoe ngon lôn kheun. Ha, jikheun. Ha, bèk pike nyang lagèe ka paneuk miet geutanyoe bah keudéh. Ya. Pusok that mangat Tuhan, bah maneuk miet yue keudéh. Ha. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji dan syukur. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji, syukur. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji dan syukur. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji dan syukur. Kheun lom yue. Kheun yue. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji, syukur. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji dan syukur. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji, syukur. Tiga. Ilmu, awarék, bawais, kawadéh, puji, syukur. Tiga lam yue. Nyang hana woe sampai teungoh beungoh tu nyang hana jeuet. Ya. Beujeuet, nyoe ka droe-droe ka tamat, ka tabeuet lé. Ci kheun jih lah. Ilmu, taubat, awarék, bawais, kawadéh, puji dan syukur. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji dan syukur. Kheun lom ilmu, taubat, bawais, kawadéh, puji dan syukur. Ilmu, taubat, awaék, awarék, bawais, kawadéh, puji, syukur. Nyata ya, tu apa yue lom? Teungoh tayue dong sidroe-droe dah ikheun. Ya, bèk hanja ka, beurah nyoe hana kujak paléng ukeue geuyue dong. Bèk laju. Jadi ka hana deuh nyoe. Nyan peugah di lôn nyoe dong-dong, yue apa-apa nyan, jak lé han tiyue. Awak ék nyan peuet boh. Teuntang awak ék, dunia, syaitan, makhluk, nafsu. Nyan peunghalang dayong nyan. Pakon rôh lam nuraka gara-gara donya, pakon tuwoe u akhirat gara-gara laloe ngon donya, pakon rhot lam nuraka hana teuingat u syeuruga. Laloe donya teuh. Maka kiban hadapi dunia. Oleh nyan juga makhluk, lingkungan, pergaulan. Ha, nyan peutantangan nyan. Ha, oleh nyan na syaitan meudeuh takalon ita. Oleh nyan nafsu droe. Nyan itamong dalam awak ék itu empat, peuet boh awak ék nyan. Lam awak ék peuet boh tantangan, yaitu dunia, makhluk, nafsu, syaitan. Dunia, makhluk, nafsu, syaitan. Nyan awak ék peuet boh. Peue-peue? Dunia, makhluk, nafsu, makhluk keu manusia lingkungan nyan. Dunia, makhluk, nafsu, syaitan. Ha. Kaji nyan lé, beda peugah waréd lé, teu gadoh nyoe-nyoe teu. Beda peugah jih gadoh teu tayo. Jadi, boleh taingat lé pun awak ék. Awak ék peuet boh, ileumèe pih kana lhèe boh. Ileumèe tauhid, tasawuf, fikah nyang fardhu ain. Ya. Taubat dengan segala syarat dan rukun taubat. Awak ék, yaitu peuet, dunia, ha, apa, makhluk, nafsu, syaitan. Untuk hadapi dunia, bersikap dengan zuhud. Menghadapi makhluk, ambil konsep uzlah dan mukhalatah. Ha, untuk menghadapi syaitan, melawan syaitan dan berlindung dari Allah dengan cara-cara, rumusan-rumusan menghadapi syaitan. Ha, oleh nyan nafsu nyan mujahadah lawan nafsu dengan konsep teori lawan nafsu. Meuhan rela dengan nyoe. Han sukses, han seulamat. Peureuseh lagèe tanyoe langue krueng, han ék talewat. Lam. Lam ngon donya, lam ngon syaitan. Ha, lam ngon nafsu, lam ngon pergaulan. Ha. Nyan ban. Nyatanya kali tabeuet mandum, man trép-trép sigoe tabeuet tuwoe wajar. Ha, geutuwoe biasa, meunyoe hana tuwoe, nyan luar biasa. Ha, man taulang lom. Nyan keuh gambaran jih, ya. Nyoe teuk tafai lom, seulama tabeuet. Ha. Cuma nyang tapeugah, sekurang-kurang inti, kalau mau selamat dunia dan akhirat, kalau mau sukses dunia dan akhirat, amalkan nyoe. Nyoe keuh konsep Al-Quran, konsep nyang neupeugah lé Nabi, nyang dudoe, ha, neurumuskan lé Ghazali supaya geutanyoe gampang. Sabab dalam Quran hana teupat tu. Dalam Quran keunoe teupat teuh lé ata jih. Nyan hana teupat tan. Sampai maté teuh tan teupat tu. Ha, nyan sampai lagèe geuyue magun, bak ureueng magun, ka keudeuk tu. Ata ka lheueh tagun, tapajoh duit teuh. Ha, nyang ba, tanyoe ata nyang peugah lé Nabi, peugah lé Allah. Peumudah badan. Cuman teuk na padub boh, meunyoe ureueng ék peusukses nyoe, paleng kureueng geupeugah. Ha, keulebihan akan geureumpok i donya nyoe, 20 i donya, 20 di akhirat. Nyan akan tabahas saboh-saboh. Ha, apabila sukses, na 20 faedah di dunia, keberuntungan dunia, dan na 20, 20 di akhirat. Ha. Ya, ban. Nyan teutabukeue. Tapi ya ingat mantong gabungan. Kalau mau selamat dunia akhirat, sukses dunia dan akhirat, inilah konsep Al-Quran yang ka geurumuskan di dalam kitab nyoe. Tanyoe taamalkan. Mandum tanyoe lah ingin bahagia dunia akhirat. Ya, ini, nyoe. Pakon beu teuh? Pakon tasepelekan? Ha. Pakon hana tahargai? Kaji nyan, wallahu a'lam bissawab. Ilaihi.